Mukama asiimwe. Muteerere Mukama omu ngaro munonga. Mushutameho kakye. Twaza kutegyereza Bishop Rubusisi aije atusiimise. Kwonka yaanaija, twaba nitwenda kubamanyisa ngu nk'oku tubaire nitukora omu pastoral visits zoona, twine aba health services hariya. Waaba nooyenda kucekinga amagara gaawe, noogacekinga, nooreeba oku gemereire. Kandi ekintu eki kiyambire abantu baingi ababaire barwaire kumanya ngu barwaire kandi bakatunga omubazi ahabw'endwara ezi baine. Oku ahi turabire hoona, pastoral visits kuza kuhika ahi twahika hati, tuheerize amariisa, chaplain orahi, nk'ashatu na naana. Tushangire abantu ababaire baine endwara ya pressure batakugimanya abantu 160. Bari okwo nibatambura, nibarya, nibanywa, nibakora, 160 baine endwara ya puresha batakugimanya. Hariho omwe ou barugire kupima bakashanga abaire aine 180 ari 112. Eby'abashaho nibakimanya ogwo naaba ari kubaruka kureka. Aha. Abu tushangire baine shukaari Obu turi n'aba Ruharo Mission Hospital babaire bari abantu 14 shukaari ekiri eri ahansi ho kandi aba siriimu abantu bana nayo eri low thank God. Kwonka abakazi nibakira kukyebeza munonga nambwenu omu myanya mingi ngu abashaho kubagamba n'abakukyebeza Ba nibagamba n'abakazi, omukazi akugira ngu, Ah, nyowe nkakyebeza kare, ntaaha na siriimu ningimanya, naaheza nayo emyaka yangye abiri, omushaija akafa kare. Kwonka abashaija titukukira kukyebeza, so ninteera omuranga abashaija naitwe tukyebeze. Bakyebeire amaisho baashanga ababaire baine cataracts n'abantu 50. Hariho endwara ei bakweta Glaucoma, eh, eh, erikuhumya amaisho. Nti kandi yo noba notambura otakumanya ngu ogiine. Omuntu omwe bashangire navuga n'emotoka bamugira ngu iwe mbwenu eby'okuvuga emotoka hati wakubirugaho ahakuba eshaaha yoona noza kutomera nogira ekizibu. So muze kukyebeza muheereze n'eshagama eby'amagara biri aho. N'ahabw'ekyo nimbashaba ngu mukiteho omutima. Katusiime reero bwanyima tushabe omugyenyi waitu omuguru agambeho then tushembere then tumariirize na communion kandi uh, na na bwa speech. Mukama asiimwe. Mwije tushabe. Twete famire y'omureeberezi eije reero na maama Bishop w'obusiisi abeebembere omu shaara. Mwimutsye emitima yaanyu. Ab'eishe-emwe eteeraniire omu mwanya ogu kusiima Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Tata oitu ow'embabazi zoona, itwe abairu n'abazaana baawe abatashemeire, kwonka abarikwija omu maisho gaawe bugufu, nitwebundaaza, nitwecureeza, nitubara eki eki okozire omu magara gaitu, amagara g'ow'eishe-emwe Bishop, amagara ga Alice omukyara, amagara g'abaana, Na byona, Mukama, ebi obakoreire, ebi obarabizemu, ebizibu ebi obasingwize, entaro ezi obarwaniriire, Mukama, okazisingura, endwara ezi barwaire bakakira, Mukama waitu ow'embabazi nyingi munonga, nitukusiima n'obucureezi twihire aha mutima, ahabw'oburungi bwawe bwona n'embabazi zaawe zoona, ebi otugirira nk'abantu. Kandi ebi otugirira nka famire, ebi ogiriire omwiru waawe ogu, ebi omukoreire, kukira munonga emigisha etarikubarwa ey'okureeberera obureeberezi obu, okumara emyaka 13. Kikaba nikimanywa oha? N'oha owaabaire naakiteekyereza? Kwonka Ruhanga iwe ebi otandika obikora gye kandi ohendera gye. Nitukusiima ahabw'emigisha ey'obureeberezi obu emuhaire nk'omuntu, omugisha omuhaire okuba omujurizi n'abaana be kujurira ku orikujuna. Mbwenu Mukama waitu Ruhanga, nitukusiima ahabw'okuba okabarinda, waabaha emigisha yoona omu itungo n'amagara kukira munonga ahabw'okukunda kwawe okutakareebwaga, okuba waabacungwire okubacunguza omwana waawe omujuni waitu Yesu Kristo, kandi n'okubaha omugisha aha mitima yaabo bakakiira ekigambo ekyo. Ekigambo ekyo kirimu obushoboorozi bwingi, ekirimu eitungo ringi, ekirimu amagara maingi. Eizooba eryo ery'omuhendo eri waakozire eky'okutangaaza, ekyahindwire omwami ogu Bishop, ekyahindwire omukyara ogu Dokita Alice, oh my God. Nitukusiima Mukama ahabw'ekitiinisa kyawe n'embabazi zaawe, ahabw'okureeta amatsiko omu magara gaabo kandi n'okubaha ekitiinisa kyawe. Nitukweshengyereza otuhe okumanya gye embabazi zaawe oku ziri, emitima yaabo ebone kukusiima kuko buzima etarikuryarya. Bagume nibakuhimbisa amagara gaabo byona omu bigambo n'omu bikorwa, omu micwe yaabo n'emitwarize yaabo. Nibeehayo kukuheereza, okuteeza amaju kwabo omu maisho gaawe, ai Ruhanga, kugyenda omu maisho nibakuheereza, nibakukorera, nibajurira omu ihanga eri n'omu magara g'ekanisa, kandi n'omu magara gu boona abu batwire nabo na banywani baabo. Kandi munonga munonga ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu, nitubashabira Mukama waitu ngu obahe n'ekitiinisa, obahe okuba okutiinwa okurikuruga omu iguru kureebeke omu buheereza bwabo. Ekitiinisa omu mirimo ekitari ky'okubatiina, kwihaho ekitiinisa ekihabwa Ruhanga. Mbwenu obaijuze amaani g'Omwoyo Orikwera, obahe obusingye bwawe, iwe Yesu Kristo Mukama waitu. N'obusingye bwa Ruhanga oburengye okwetegyereza bwengye kw'omuntu weena, bukurinde, bukurinde, bubarinde, burinde abaana aba, bukurinde, bubarinde. Obusingye obu emitima yaanyu eshuume za mitima yaanyu. Mugume nimukunda Ruhanga Tataitwe, nimukunda n'Omwana we Yesu Kristo kandi Omujuni waitu. N'omugisha gwa Ruhanga Tataitwe n'Omwana n'Omwoyo Orikwera gugume ahariimwe. Omugisha ogu mugushange omu ka yaanyu, mugushange omu kitanda ahi murikubyama. aha meeza ahu murikuriira ebyokurya, mu sitoowa ahu murikubiika ebyokurya n'ebindi, omu sente ezi Ruhanga abahaire. Omugisha ogu mugureebe omu baana n'omu baijukuru Ruhanga ababahaire. Omugisha ogu mugire mushohore nago mwaba nimushohora, na kandi na mwaba nimugaruka n'omu ka, omugisha ogu mugaruke nago, mutoore nago hati n'ebiro byona. Amina. Tendereza Yesu, nambika Yesu, omusayi gunaziza nebaza Kasheni bundo. Hey, you give it that prayer for him. Hariho omwana omwe titwashaba nawe ari omu senior tu Budo. Kanywani kangye munonga munonga obu naataaha omu ka yaabo my first time in their home a little friend eh, munywani wangye n'aba boona ni banywani bangye reka nawe tumushabire. Lord Heavenly Father Ruhanga w'obushoboorozi bwona nitwimutsya emikono yaitu ahari Shane tukweshengyereza omwana waawe ogwo omurinde omuhe abanywani b'amazima, omuhe kampani y'abarikumukunda nk'oku ari, omurinde abarikumushiisha, omurinde ebiteekateeko bye ebitegamire biri omu Uganda omu baana n'omu batsigazi. Obwengye bwawe Mukama obukanyise. Nk'oku waraganiise ngu abaana baanyu tibariba ba mukira, tibari b'okushembayo, nibo baryaba ab'okubanza. Tikubanza ngu ahabw'okuba nibareeta ebyo ebirungi n'ekitiinisa ku aba Ruhanga nikwo bari. Omugisha ogwo Mukama waitu tukweshengyereza agureebe ari omu kilaasi. Obusingye obwo bumurinde ahu arikuraara n'ahu arikubyama. Bumurinde omu baana bagyenzi be. Nteguura emitego yoona eyakubaire etegirwe aha rubaju amagara ge. Omu izina rya Yesu, nitwigura amarembo g'omu iguru. Emigisha yaawe n'oburungi bwawe. N'omugisha gwa Ruhanga Tataitwe n'Omwana n'Omwitsyo Orikwera gube ahari Sheeni hati n'ebiro byona. Amiina. Mukama asiimwe. Katuterere Mukama omu ngaro munonga. Mbwenu naaza kutwara omugisha ogu kweta Honourable Professor eh, yahikira eh, aryasha yahikira aije agire ebi yagambaho reero tuheze tugumizemu kwonka mugumisirize Tituri kubi mukaaga abiri tituri kubi n'obu turi turi ab'etawuni omu byaro okwo itwe nituheza 11 zingahi kwonka titukuza kuheza ezo. Welcome honorable professor please then you will launch batureetere gundi tractor bwanyima. Abanyankore baine efumu. Nkororeba orujumiire otarigira ngu turi Kasaga. Nanga wareeba enkuba etutiire okagyeta enkombe. Bagyenzi bangye, Bishop Emeritus sermon ei yaheereza it has inspired, invigorated, rekindled our spiritual vigour. Bamuteerere omu ngaro. Eh, eh, eh. At a very young age of 76 wamuhurira? Kwonka ebi tibyo byabindesire noshusha oti age limit ya y'ekanisa egi I don't know. This is really wonderful. Kandi mpurira nagiramu a sense of uh, inadequacy niinya nti abeshongozi munyeshongoreremu. Kabasibwa kimanye endimi zoona he bona kuhimbisa Yesu haza nguma haza nguma ninkusingiza Thank you very much indeed. Thank you very much. Ekyeshongoro ekyo, this is how I feel. Waaheza kuhurira sermon nk'egi, nyowe ninyongyeraho kimwe, what language, what tongue can I use nkahika emitima yaanyu ahabw'eizooba eri, eizooba ry'amaani munonga. Mbwenu ka mbanze, ka mbanze nyetonde kwonka obwoki bwa rwampara ngu okwetonda n'oruganda, ka mbanze nyesaasize. Yes, ka mbanze nyetonde. Eky'okwanza yebare Bishop kunyanjura. It is true. Office ya Murago y'okukyebera Covid ni shaaha 12. Ahabw'okwenda ku attendinga cabinet tomorrow ninteekwa kutunga Covid test. N'ahabw'ekyo ninteekwa kuhika Kampala shaaha 12 zitakahikire. Nikyo kyandahusya otherwise tinakurigire aha ahabw'enshonga. No. Nyowe ku banyeta mbarira high school enyutsya ebintu bingi, reminiscing. Emyaka ebiri ei naamazire aha nka ndi choir leader. I used to enjoy singing in the corridor. Yes, yes, this is true. Twine Yuda Nyondo naateera endanga n'omushaija Tabaro, those ones are now late. But it's reminiscing. You, you, re, you reminisce. Yeah, notamu orufungo ogaruka Kandi okwija aha izooba eri kyo kyakiri very natural. Nkayenzire ngu ngume aha izooba rirenge for the activities of today. Mbwenu munsaasire for that reason. Ngaruka nyesaasiza ahabw'okuba ku mukureeba omu katabo aka omugyenyi mukuru yaaba ari Honourable Lieutenant Colonel Retired Bright. Rwamirama Rwamirama ni lay canon omu kanisa omu n'enyomyo kandi ni minisita amazire emyaka 2006 today kandi n'omushaija nk'oku mwamuhurira orwanirira eihanga eri kandi n'omuntu orikukunda ediini munonga. Mbwenu ahabw'emirimo ya gavumenti obwahati nk'oku baabagambire ahari Belgrade aha mission na purezidenti yanshaba kumujwekyera. Kwonka yanshaba kumujwekyera ahabw'okuba mbaire ninza kwija to join the celebration ya Bishop. Mbwenu ebimwe ebi yaakubagambiire abigambiire Bishop kwonka obutumwa obu yangira ngu ngambe publicly nibwo obu. Ky'okubanza, he really appreciates what the bishop has done in 13 years. These 13 years have been 13 years of remarkable achievement in every aspect. Ya development area, Bishop, you have been class. Yakusiima kandi yakugira ngu nakuhagira okugumizamu emirimo y'okozire. Kandi yaakuheereza ekirabo nk'omuntu, nk'omuntu, yaakuha ekirabo nk'omuntu n'eka yaawe, yaakuha ekirabo ky'ente yaagitaho na value, oine choice. Yaakuha ente ya miriyoni ishatu, waaba nooyenda ente ya miriyoni ishatu naija kuzikuheereza, waaba nooyenda miriyoni ishatu naija kuzikuheereza. Waaba nooyenda ente naagikuha, waaba nooyenda esente naagira ki? Miriyoni ishatu. Okukusiima ahabw'emirimo ei okozire. Mbwenu nyowe ebyangye nk'aka muntu niinyenda ngu mbicwe bigufu. Nkamanya Bishop obu yaabaire ari omushomesa Ntare School. I'm so pleased Kamuhanda ori aha. Kamuhanda imuka! Stephen Kamuhanda imuka! No, this is really wonderful. Nkamanya abantu aba Ntare school ndi chairman wa association ya boys ya old boys. Rero waba noyenda kumanya abantu really really that time I worked with these guys nikyo nabemereriza Kamuhanda. Do you know Kamuhanda hati nagira nti Bishop ni munywani wangye nimbaasa kugira ngu nayeta aha idaara ry'ahaiguru. Iwe nooba munywani wa Bishop iwe abari ahaiguru yaawe oti naaba munywani Oti Bishop ni munywani wangye. Kwonka obwire obwo tukaba nitwingana. Mbwenu hati obwe hati obwo nibwo nkwenda kugambaho nka munywani wangye. Bishop otakabaire Bishop waaba munywani wangye ori omushomesa wa Ntare School na Kamuhanda. Twakora Ntare School Old Boys. Kandi kumanya ngu naitwe twakikozire tihaine ondiijo owaakikozire. Twayeta ba president babiri twabajuura Za suuti twabata omu sports uniform twabateeza omupiira nka ndi linesman. Nyine Kamuhanda, nyine Bishop Sheradon ogu atari kabaire Bishop. Okureeta ba presidents babiri okabateeza omupiira iwe tokumanya behind scene work ei abantu aba bakozire. Ahabw'oku appreciatinga emirimo egyo, nkamuhona nkamuha ente, kwonka iwe nkaba ntakakuherezaga nte hati nagikuhereza. Kandi Kamuhanda akangarurira, thank you very much Stephen, ebyangye biri square. This is really wonderful. Yes, thank you very much Bishop. No, I'm so, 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 so happy to be here, very delighted to be here. And to be associated with the achievements Bishop has done. Mbwenu ka nkyongyerereho ki, this is, eki n'ekya bwino because there is research evidence, Bishop. Research evidence eri aha neegira ngu why nations fail, ahabw'enki amahanga garemwa, so also why some churches fail. Kimwe kireetera Nations kuremwa n'okutataho institutions, institutions I underline institutions matter, n'okutataho institutions ez'okwikiriza citizens baka participatinga in their own development. Mbwenu ahi ndikukusiimira in that context my lord Bishop, waaba noreeba nka institutions ezi Bishop establishingire during your reign n'obu oriba otariho. Yes. Education institution nku mukureeba omu katabo aka wareeba at the back the performance of these institutions you have set. You have touched the lives of so many and education is ultimate. Itwe nitugira ngu man's destiny n'obwegyese. Amagyezi gaawe ahi garikukoma niho orikukoma. Kandi omuntu ou orikwinganisa nawe amagyezi tarikuhindura muhuuku tikirikubaasika. Amagyezi niringaaniza nka rufu. It is wonderful that you have supported education because education puts the whole world in your hands. Okikozire. Reero waaza exclusion ei okiwaringire okagihindura inclusion. Nooreeba ahari Millennium Sacco 2012, I have, I am a member so I can say it with authority. Waareeba abantu abaabaire bataine accounts omu bank hati abaine accounts omu Millennium Sacco. Okabara abantu abatakubaasize kukora eki bakozire but this institution you have set. I am talking about institutions. This institution n'obu ori otariho. I can continue. Hari obu nkuba ndi omu motoka yangye ningyenda ntaho Revival Radio. Ha! Yaaba eine program naatamu ekyeshongoro journey ngimara ntakamanyire ngu yaahwa ahabw'okuba nimba nimpurira Revival Radio. They are really excellent. This is something we have established. That is an institution. Otaho East African Revival Museum. Ningamba ebintu n'obu oriba otakiriho, abariba bariho baramanya ngu oku ori bishop aha. Bakuteerere omu ngaro. I can continue. That's very critical. Institutions matter. Yaaba ni church, yaaba ni nations. Wagira institutions ez'abantu eh, zikarawinga, zikapromotinga people to participate in their own development because development you can't throw it to people it must be endogenous neeruga omu omu shagama y'omuntu Niinyija kukozesa Baiburi kunkuhika Baiburi mpurira natiina ahabw'okuba na nimbareeba ngira niinye owakuza kukora reference ya Baiburi. Niinyija kukora reference ya Baiburi ahabw'okuba this is, this is really what makes a difference that institutions you have established. Wareeba amarwariro, irwariro, you are already announcing Mission Hospital n'okutambira amaisho, pressure, diabetes, those are institutions you have established. Institutions matter. Why? Nikyo okureeba government ekataho LC1, imwe abatakukimanya LC1 nobwo nibagira ngu zibaire za expiringire bazigaruraho but LC1 as a political institution for allowing participation of citizens to participate in their political development is class. Omu nsi yoona omu niitwe tugiine. Kandi we are talking about political participation, abantu ba Uganda they are really class. The other side of the coin is parish development model. Parish development model huriwe okiha ministry ya finance planning Kampala okagita okagita aha muruka reero okigita aha muruka kureka bakakuroga orumbugo Obwo obworo obu otaburugiremu biri bakakuroga kandi hoona iwe miriyoni igana buri mwaka, igana buri mwaka, igana buri mwaka. Bagaruka bagira ngu noyihayo miriyoni emwe kandi tokushashura nomara emyaka ebiri oyishashure omu mwaka gwa kashatu. Hoona shi iwe obworo n'embwa itwe n'abanyankore. Yes, tikugira ngu niinyanga abooro kwonka bagira ngu obworo n'embwa. Hati from the institutional debate Gavumenti eki eteereireho Parish Development Model, ebindi n'obu mwakuba mutabigiiremu, kwonka kureeba ngu across the nation yaani equity, yaani justice, yaani kuki, kyona kirimu. Waareeta Ministry ya Finance, hati abantu baayepuraningira aha muruka, baatonganira aho, kwonka baayeteeramu akabega omu ntunguuka yaabo. I can tell you by 2026 eihanga eri must be a middle income country. Ahabw'okuba tihaine hakuba mbwenu per capita income y'omuntu wa Uganda neeteekwa kuba milioni 20 buri mwaka household kureeba ngu household buri mwaka milioni 20 zazisya. It must happen. Why? Because institutions have come closer to people. Nikyo naninsiimira Bishop because what you have done is what government is doing. This is really wonderful. Mbwenu naninyenda ngu nkusiime historically nkakora niiwe Ntare school. I was inspired. Nkusiime you are a chancellor of Bishop Stuart University. Amagyezi g'omuntu beshi tikyeki bakugira ngu Ruhanga akahanga omuntu omu kishushani kye yahanga omushaija n'omukazi. Amagyezi ga Ruhanga yagafutamu. Kwonka kushanga omuntu aine oku abaire nikireetwa ki? Nikireetwa environment ei orikuba orimu. And this is the environment you have really changed. Ebindi n'obu bakubyenda kubyongyeraho. Naahurira my OB Ntare school kuruga Rwanda mpagaze ondamukize Paul my OB. Yes. Abantare school we always say it proudly. We are two presidents and I. Yes, wagira two presidents and I nikiba nikimanyisa ngu buri muntu weena washomire Ntare school. Yes, he has two presidents and himself. So, greetings. Niinyenda ngu mpendere drawing attention to the magazine you have distributed. Abatagiine ninja kugibashomera. Reference ei nkuza kukora eri our household. Breaking the vicious circle of poverty. Household and community transformation. I don't know nikyo naninyeshongorera tinkumanya rurimi ki oru nakugamba. Wareeba bishop eki okozire aha okagira churchland. Let me say this now and here. Any churchland etiine title, Bishop Emeritus, itaka ryawe nibaza kuritwara ryaba ritiine title. Waaba otiine title biregyo kandi bakishoma ngu otakaata omuntu omu kugyezibwa. Mbwenu wagira itaka otaritiireho title biri waba you are tempting people to biri waba tempting abantu ngu baritware. Mbwenu nikyo kimwe n'amakanisa n'amashomero. Abaine itaka ry'ekanisa ry'ishomero. Wowe otariteerireho kyapa, that is temptation for your land to be taken. Mbwenu eki nanimba drawing your attention is what the bishop has done, breaking the vicious circle of poverty. Nitukishomesa n'omu economics. Kandi this is the basis of parish development model. Kandi na very pleased ninza kulaunchinga tractor ehirwe president through the government kugihereza church to be part of the partnership in the crusade against poverty. Mwebare munonga. Kandi okumanya kumukozire already mwine coffee estates ezigireho kandi baba government baraganise. I confirm kubahereza ekyoma ky'okuprocessinga coffee kure yeah, yes, kureba ngu indeed nkoku wari otiireho akatemera aha abantu nibareeta eki baine. Wagira diocese y'abooro nibakureetera obushiringi. Wareeba gireeba oreebe, this is wonderful. Niinyenda ngu mukireebe. Parish development model is intended to empower every household kureeba ngu buri ka y'omuntu, number one, oine food security. Kandi nk'abanyankore nimbagambira scientifically, culturally, omunyankore akajya ati katunge ente n'orutoki. Mbwenu kuri kibaasika buri ka y'omuntu, buri ka y'omunyankore oreebe ngu oine ente ibiri, ishatu, konka oine ente kandi oine orutoki. Twe tukaba tukyeshongora otiine ente n'orutoki tashwera. Yes, so as a starting point, otiine ente n'orutookye, tiine ente, otiine ente n'orutookye tarishwera. E narega ndege narega naregera emigongo yowaabo. We would sing it nyaburawe. Yes. Mbwenu kiizire mukikwate. Buri ka y'omuntu areebe ngu yaagira ente ibiri azite omu kiju. Tinkwenda kukozesa Dokita Alice because I've seen you have done it. Oteho orutookye. Then oyongyereho, that is food. N'abajungu bakagyeta food crop. Oyongyereho omwani. Thank you Bishop. Okuhingisa abantu aba omwani because omwani tokugurya noteekwa kuguzamu sente. Nikyo bagwezire bagwetera kibooka bo abajungu bakagutuhingisa tutakugurya kwonka bo bagwinemu amagoba. Wareeba wagira ente wataho orutookye for food okataho omwani imwe abokubaasa kuhinga amajani these two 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 omu parish development model mukazitagetinga reero mukongyeraho ebindi high value crops onions, tomatoes, yeah, passion fruit those are high value nozitaho but these four should be basic orutookye, ente, omwani nanga amajani. Wakora ekyo what the bishop is endeavoring to do would be achieved. Kandi niinyenda ngu ntakahendiire nshabe oine Baiburi anshomere Proverbs chapter 19 verse 7. Niinyenda ngu mpendere eki really hariho abantu tibakikwata gye ahabw'okuba Baiburi nibagira ngu abooro no tikugira ngu n'abooro tikugira ngu nitwanga abooro nitwanga obworo there is a difference. Ahabw'okuba abooro is relative, noobaasa kuba omworo oine egaari ibiri, noobaasa kuba omworo oine emotoka emwe abandi baine enyonyi, you are poor. But what we are talking about is absolute poverty, obworo obu barikugira ngu nooyeyaguza orugusyo. Obworo obw'okweyaguza orugusyo really omu Uganda it should not happen. Mbwenu waashoma Proverbs chapter 19 verse 7 kishome tureebe owakihika n'oha kishome tureebe ya Abazairwe n'omworo boona bamweta bamwanga. Abazairwe n'omworo. Boona bamwanga. Mbwenu banywani be tibakiraho kumwetantara? Otyo, gumizaho tureebe. Ku abakuratsa amaganya, bamuhugaho beegyendera. Waabahurira otyo? Owaagira obwengye akunda amagara gye. Thank you very much. Reero waashoma Ezra, eki wangambira ogira ngu ebi ebintu byona nibibaasika waatamu amaani gaawe kubikora. Kandi obworo ni nk'enyo yaawe niiwe okubweyihamu toine toine orikwija kubukukorera. Nooteekwa kureeba ngu wayeyiha omu bworo. Hati nabo nagamba orukiga. Listen. No. Kankiboreke why it is so important kugira nka 39% of your household across the country wakita omu absolute numbers those are 3.5 million households wazita omu individuals this is about 16 million Ugandans kugira ngu abo nibakorera enda yonka by subsistence production eihanga ryanyu niryenda kuba middle income tirikubaasa kuba middle income when you have this chunk pulling you down. So we must do everything, we must do what it takes kureeba ngu abantu aba abatuura nibatugarura ahansi kuremesa Uganda yaitu kuba middle income country. Ekyo ekintu twakiihaho eihanga ryaba middle income country ryaba respected among nations. Beitu iwe nokimanya kuba minisita w'eihanga ry'abooro nibakurabyamu amaisho nibakugira yeah honourable minister it is a title but down deep no and it is annoying Uganda a country gifted by nature Uganda a pearl of Africa at the same time third world country third world least developed country poor country how can this be Tikirikubaasika. Mbwenu Bishop aha niho turikukusiimira because you have been an ally in the fight against poverty and in empowering Christians to live a more meaningful life. Mukama nitukusiima kandi Nitucongratulatinga really because this day has so many, many, many purposes. One is to enable you to look back 13 years of your leadership, what you have achieved, and it is on record. It also provides you a day of accountability. Abantu abakutiireho nibadoubtinga, hati really that doubt should be out of their mind. You have performed. You have really performed. Kandi itwe kutweta tukasiima niiwe ahabwa Ruhanga kukubaasisa kukora ebintu byona ebibi ebi obaasize kukora during the time you have been our bishop. May Lord God give you strength to continue to serve his people for God and my country. Mbwenu niinyenda ku niinyenda ngu ngyende naaho commissioning a tractor kandi naaheza kugicommissioninga munyikirize ngyende. Kabasibwa kimanye endimi zoona. Mbona kuhimbiza Yesu. Aza nguma imusingiza. Ahabwe imbabazi nyingi. Izina rya Yesu n'amabanje, niryo rituma rokoka. Riretera umusizi omusinge, riguhamagara mashya. Amaraho amani ng'ebibi byona, kandi abohorore ngome. Eshagama eyogeza kimwe, iharo y'omunyabibi. Abisirayeli kubahurira. Reka tushabe. Mukama waitu Ruhanga murungi munonga owatuhereire kandi okahanga ensi egyo okagitamu, webare ahabw'emigisha ei otuhaire, webare ahabw'okutubaasisa. Webare kutubaasisa na turakita egi ei tuhairwe omu bureeberezi okutuhwera okwongyera aha matungo n'obugaiga n'oburungi omu ihanga eri n'omu kanisa yaitu. Ogihe omugisha, ogirinde, etubeere ey'omugasho ai Mukama, ahabwa Kristo Mukama waitu. Amen. I hereby commission this tractor for empowering this diocese to realize God's mission of prosperous people for God and my country. Kasiterere Ruhanga omu ngaro munonga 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 ahabw'eki Ah, omuntu atakuteera mu ngaro yanshobera ogu bashaija mwe. Okushemererwa nk'oku eihanga ryona kutunga karakita nk'egi omuri Ankole Diocese. Mbwenu kandi omureeberezi kukunda obwegyese Minister wa Education we omu bureeberezi kandi hati n'owa Agriculture. Iwe reeba byona. Simon yayanga kusimbuka kare Geraze guma. Yetwareeta sukuka ekagyenda. Kotarabasi bureki. Great, great. Aija kugitwara. Kare. Aha. Aha. Simon yasingura nakyo mukiterera omu ngaro ekyo. Maya. Hey, haleluya. Imwe mwena mwije twege. Ka twecureeze tushabe Ruhanga atugirire embabazi tutakaizire aha meeza okugaburirwa sakaramenti egi erikwera ey'okutuhuumuza. Twena hamwe empapura 218 tugyendere hamwe omu shaara egyo ey'okushaba embabazi nitugira ziti, Ai Mukama! Ai Mukama ow'embabazi, turikwija kwegumya kwija aha meeza yaawe, nitwesiga okuhikiirira kwaitu, kureka embabazi zaawe nyingi. Tushemere nangwa n'okutotoora oburagaruka oburi ahansi y'emeeza yaawe. Kwonka iwe Mukama, tohindahinduka, obw'embabazi obutwire bwona. N'ahabw'ekyo, ai Mukama ow'embabazi, otwikirize turye omubiri gw'Omwana ou okunda, Yesu Kristo, kandi tunywe eshagama ye. Emibiri yaitu eijwire okushiisha ebone kushemezibwa omubiri gwe, n'emitima yaitu egibwe eshagama y'obuguzi bwingi, itwe tubone kuguma omuriwe, nawe omuriitwe. Amiina. Ka tugumizemu n'okushaba. Ai Mukama Ruhanga obushoboorozi bwona, Tataitwe ow'omu iguru, tukusiima ahabw'okuba okatugirira embabazi nyingi, waahayo Omwana waawe omwe wenka Yesu Kristo kutucungura, obu yaafeera aha musharaba, ahu yaayeheereirwe akafa kandi kuba ekitambo ekihikire ekirikumariirira kimwe kurihiirira ab'ensi yoona ahabw'ebibi byabo, kandi akataho ekiijutsyo ky'okufa kwe kw'obuguzi bwingi, yaaturagiira omu ngiri ye erikwera okuguma nitwijuka oku yaatufeereire okuhitsya obu arigaruka. Mbwenu, ai Tataitwe ow'embabazi, tweshengyereza n'obucureezi, turabe nitwijuka okufa kwe n'okubonabona kwe, otuhurire, otwikirize omu kuheebwa ebihangirwe ebi, omugaati, kandi hamwe na viinyo, nk'oku Omujuni waitu Yesu Kristo yaaragiire, tutungye omugabo gw'omubiri gwe n'eshagama ye ebirikusiimwa munonga. Ekiro eki baamureebiizeho, akakwata ati omugaati, ku yaaherize kusiima, yaagubega, yaaguha abeegi be, naagira ati, Mwakiire murye, ogu nigwo mubiri gwangye ogwahaireyo ahabwanyu, mugume mukore mutyo mwaba nimugurya okuunyijukiraho. Kandi ku baaherize kurya, yaakwata ati ekikopo, ku yaaherize kusiima, yaakibaha naagira ati, Mwakiire munyweho mwena, egi niyo shagama yangye ey'endagaano ensya, eshesheka ahabwanyu n'ahabwa baingi ab'okwihaho ebibi. Mugume mukore mutyo mwaba nimuginywa okuunyijukiraho. 247. Yeah. twemereire omu kyeshongoro ekyo. Ekitiinisa kihabwe Tataitwe n'Omwana n'Omwoyo Orikwera, nk'oku kyaabaire kiri omu kutandika, na hati nikwo kiri, kandi nikwo kiriba ebiro byona. Amiina. Musiime amaju, tushutame, omureeberezi atushabire omugisha. Obusingye bwa Ruhanga burengyera okwetegyereza kw'omuntu weena, burinde emitima yaanyu n'obwengye bwanyu, mugume nimumanya Ruhanga kandi nimumukunda, n'Omwana we Yesu Kristo Mukama waitu. Omugisha gwa Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Tataitwe, n'Omwana, kandi n'Omwoyo Orikwera, gugume naimwe mwena, kandi omugisha ogwo gurekye kubarugaho hati n'ebiro byona. Amiina. Kuti. Tendereza Yesu, Yesu, ori mwana gwandika, Yesu, omusai, omusai gunaziza, twebaza Yesu mulokozi. Mukama asiimwe. Muteerere Mukama omu ngaro munonga. Kandi niinyenda kubasiima ahabw'okugumisiriza, mwashutama, mwatebeekana, kandi mugume mutebeekaine. Ebyatsigarayo ti bingi, niinyesiga ngu Mukama naaza kutwebembera nitubimariiriza gye, kandi ka nshabe abakukurataho baije. Kwonka baaba nibaija, hariyo akandi aku ndikwenda kubagambira. Niinyenda kusiima aba Uganda Coffee Development Authority. Batiire emotoka ei barikweta Coffee Barista. Nibatwegyesa kunywa coffee, twine okwega abatakagyegire. Ahabw'okuba actually n'amazima nyowe ku naabaire nza Bungyereza, ahi naabaire nza hoona baguma abajungu nibangira Can you have a cup of coffee? Can you have a cup of coffee? A cup of coffee? A cup of coffee? Mbagira ngu nyowe niinyenda amajaani. Naanye ndi omu bakwenda kwega. Kwonka tindi mu biriya eby'esente ezi ndeebire, ebyo n'ebindi. Kwonka turiyo kwega. Kofi yaitu ei tukuhinga, kimwe omu bintu ebikuza kutuyamba n'okugigura tukaginywa kandi n'okugyohereza aheeru. So nitwenda kusiima aba Coffee Development bari nkahi Mubateerere omu ngaro munonga munonga. Yebare yebare mbabo. Nibo tukuriyo nitukoragana nabo. Twafomingire na cooperative society ey'okukora coffee eyo eyo eya coffee. So kare Ow'eishe-emwe Speed tingumanya. Kwonka Speed mwana mwija hari abu mutakumanya. Kanyakiire Dokita Professor Kiwanuka Gertrude. Abakukira timukamumanya imwe ba MC nimbamanya. Nk'ogwo timukamumanya. Ah, she's a lecturer uh, Mbarara University of Science. Nkaire ari oba dean wa. Ogwo ningira speed tokamumanya. Hey, kare abasigara n'abawe kare. Kandi eky'okukora. Honorable Byenkya nomumanya? Honorable Byenkya owa Hoima. Okay, kare kare kare. Kare nagureka omurimo tigwangye ogwo. Twine choirs ezi twaza kweta Kaberebere choir kandi obwe Archdeacon Venerable Reverend Alfred yebare munonga kuba omweshongozi. Kandi hariho aba Kampala Fellowship Fred Mwesigye ari nkahi Fred Mwesigye? Eeh na n'aba Kampala Fellowship barahi? Aha eh Mary Mary very good ashutami na Kamugisha aho mwebare mwebare munonga. Choirs mwije reero omuhandiiki w'obureeberezi aine ekihandiiko eki arikwenda kushomera eihanga rya Nkore yaaheza kukibashomera reero nituza kuza aha puroguraamu nkye munonga reero omureeberezi agire ekindi eki yaatuheereza reero tugarukye sitaari. Kaberebere please. Eh. Kaberebere Venerable uh, Alfred. Then hariyo Kigaragara Venerable Ebo. Nimwe abantu abatorainwe kandi abandi ni Joan arikuruga Kyamugorani, ogwo n'owa Venerable Patrick aho kandi nibwe busabadiikoni obwa Greater Mbarara. Nahabwekyo ba sabadiikoni abo bashatu mwebe munonga kureeba ngu nimuhimbisa. Ah, baine ow'eishe-emwe Elder Kamuhanda Enyomyo niwe base. Eh, omushaija ka yaaba ow'amaani. Haza bakigaragara mbe nimwija reero na Joan naiwe oije Kyamugorani kandi ba sabadiikoni banyu turi aha tubaine aha kandi twashemererwa munonga okureeba ngu byagyenda gye ahari ekyo. Good. Hati Bishop ya yatugambira aha mwani abaishiki abo baine omwani nywa omwani bakuhereza onywe hati twaza kunywa ekyo n'ekiihuro kya Bishop ariyo naihura kandi takabaire naihura mpora mpora mbwenu abandi baza oku bakuhereza omwani na n'ogundi owa bakuhereza omwani ah mbwenu abaishiki abo haza omwani gutakutabura gukakuremesa ebyeshongoro. Ai noonu okashemera Nyamurunga buturo bwaitu Abatuuramu beekunda Omu nsi obariisa obanywaisa Enshozi empito n'empanga Emigyera amaizi nigasheneneka Mutima gw'ensi Ankole Dayosisi yaitu Nyamurungi Ankole weeza okashemera Ruhanga weeza akakucoka Turikwenda nkaga na mushanju Ankole yaitu nibwo etandika Emyaka twahisa mingi Noriisa abantu ba Mukama. Ensi yoona neekumanya, ai Nunu. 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 Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Abebembezi ba Ankole mwebale emirimo mirungi ei mwakozire. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Za Ankole Bishop Sharita nitukwijuka kutandika kurungi Ankole. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Za Ankole Bishop Betunguro nawe akaija engiri ya Kristo yaranganwa. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Za Ankole Imeltas Kyamugambi nitukusiima emirimo mirungi ei wakozire. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Za Ankole Imeltas Tibesigwa nitukusiima emirimo mirungi omuri Ankole. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Za Ankole Bishop Sheldon yehangane enkora birungi ebizimurirwa. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Za Ankole Bishop Sheldon yehangane enkora birungi ebizimurirwe iwe. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Mama Alice kwata embumbya n'omurimo gwawe okumushabira. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Mwemerwe amazima n'okuhikirira Ruhanga ari naimwe niwe muhwezi. Aga nigo magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Emiyaga y'ensi n'obu eriije muhamire aha mazima n'okuhikiiriza. Magingo g'okushemererwa nitwijuka emanzi. Ebyo biba nibyo risharura, nimwimukye mwena tukwatanise. Ebyo biba nibyo risharura, nimwimukye mwena tukwatanise. Bambegye Ankore dayosisi yaitu eyeyongyere etungukye. Ebyo biba nibyo risharura, Nimwimukye mwena tukwatanise. Ruhanga ekyo akakikora kare, yatuha byona ebishemereire. Ebyo biba nibyo risharura, nimwimukye mwena tukwatanise. Yataho Ankore dayosisi yaitu kubuurira engiri ya Kristo. Ebyo biba nibyo risharura, nimwimukye mwena tukwatanise. Nyowe niwe tutakaziirwe, Ankore yaitu eki eriho. Ebyo biba nibyo risharura, nimwimukye mwena tukwatanise. Ebyo biba nibyo risharura, nimwimukye mwena tukwatanise. Mwebare myona bakabone kwata ngabo za Yesu kwibya akore dayosise karanganwa. Mwebare humura. Ankore nontangaza. Naweza kurira, Ankore nijikunda. Naweza kurira, Ankore nijikunda. Ejireburirwe, Ankore nasiona. Ejireburirwe, Ankore nasiona. Ejireburirwe, munonga mubateerere omu ngaro z'amaani. Yes. Uh, Muzeyi Kamuhanda webare munonga ogwe niwe first head of laity wa Kaberebere. Uh, nyenda kushaba head of laity wa Kaberebere omwami Erickson Not abakwaya yawe niwe yemerera. Thank you so much. Then Sabadikoni then nanye ninye chairman wa finance omu sabadikoni boona ninye mbatiiremu sente engaro bashijamu nitukora eh, nitukora yes my lord bishop twinaho abantu bingi uh, binkwenda nkwanjurire briefly mwena muri abantu ba bishop konka hariho abantu baruga hare abatukwenda tubanjurire mbareebe. Ba, twine regional manager and his staff, uh, Uganda Coffee Development Authority, twantushaba mutuhubireho kandi mwakora omurimo gw'amaani bariyo mbatuhereza coffee. Yes, mubaterere omu ngaro. Wakwenda coffee nagishaba naija nemuhika. Twine head teachers owambarira high school ari aha, twantukushaba oyemerere n'omukyara wawe Meron. Owantara ari aha, twantukushaba oyemerere na staff very good uh, owa Maryhill High School ari aha sister tukumanya iwashitama oh she's there muterera omungaro z'amaani yes owa Kashaka ari aha na namurebera harya webare eh, owa Kibubura ari aha kandi abo ni bingi mwemerere yes n'abaishiki ba bishop mwerere muhube muhube mbabo bishop biija omu bwingi yes thank you so much yes twine abaroya ab'amaani babeeta ba kanso kwonka itwe nitumanya nka baroya uh, yes twine uh, dr kanduho geoffrey yemerera twakiire canon yes ndiyo orikubanza ntambirwe eki twakwakiira eh, dr tusasirwe benson namureeba aha yebare kwija yes twine ba professors bari aha twine professor mauda kamatenesi namureeba hariya bantu mwe mbaterera omu ngaro twine professor iraka ari hariya twine professor bashasa alex munywani wa bishop yiza yes wa las vegas hotel egi ekukirayo omu east africa eri hariya buseeri yemerera sebo bakureebe kandi we hati ambassador w'amahanga agabakweta comoros yes yebare munonga eh, nindeeba hariya omwami rutare rutahigwa twakwakira yemerera yebare ebyokwenda abantu babimanyire uh, twine vice chancellor bsu twantukushaba oyemerere bakuteerera omu ngaro yes twine honorable uh, uh, justina kashaija namureeba aha kandi tutaha nawe honorable amos kankunda akochi karwampara yes webare dr tweheyo james ogu niwe ba rdc boona aba east africa I mean aba uganda sorry yes twine his worship bakiga isingiro town council namureeba aha yes eh, hmm. uh, twine lord mayor um, kachebezi robert namureeba aha yes gwe tukaba tukora hamwe ba mc hati ntumwakira tumusitamya tubuuza tumwahika hino okutoba byona n'ebyensi twine engineer mugumya moses nareeba natahamu na n'omukyara we vike anti vike batahamu bashutama hariya and uh, kumwakwemere barahi wow very good mbateera omugaro kandi abantu bo employer ba uh, shiba yes mbateera omugaro bakatuhera omwana omurimo mwebare munonga nareeba aha for the first time uh, uh, wini rakiru yemerera tukwakire kandi nitukushabira eh, twine uh, pastor silas ogu niwe regional overseer wa pentecostal churches zona ez'omu region omu yebare munonga nitukwatanisa buka n'okuburira ekigambo kya mukama bishop uh, shadon kiizire ebi byona yabiyeho uh, kampala chapter kampala chapter twantubashaba mwemerere kampala fellowship yes dini yakinshoborora gye kampala fellowship mwemerere mbateerere omu ngaro abakwa biine omukono gw'amaani ogu bakututamu yes omukyara butamanya twakureeba Twine Chairperson LC5 Governor Didas Tabaro bakwakire bakuteerera omu ngaro. Twine Tumwine Fred Chairman Board wa Millennium Sacco na General Manager Millennium Sacco. Nitwenda tureebe ahu oshutamire ahabw'okuba abantu bambenda kwigura account. Ruga omu bantu ogire ahu washutama hariya. Abakozi hati yaaba hariho nikiita ki? Hariho ebi batagarukamu. Teacher Winnie Mpabwa, family friend w'eka ya Bishop and Mom and Dr. Mama Alice, twakwakira, Director of Preparatory. Berries Katongore na n'omukyara wawe akaba ari Prince of Kiyora oba Kahumura ningira. Yes. Head of Laity Emeritus John Kaganzi Kanoni nakureeba aha. Dr. Eunice Kateshumbwa twakwakira. Dr. Perez tuhubiremu. Yes. Admin wa Ruharo Mission Hospital niwe twakwakira tuhubiremu. My Lord Bishop Honorable Bencha Beatrice Nyakeshichi Hoima MP mumuterere omu ngaro, ogwo n'omugyenyi aruga hare kandi we Chairperson Land Board Commission. Yes. Among others, aba nabi nareeba ntiireho garubindi, hariho abi ntakareebire. Mbwenu twaza kweta Robert Mpagamehe. Eriziina ryawe noza kuryegambira gye? Mpagazehe, onsaasire, oije orishoboororeho gye ahabw'okuba n'eryangye tokarishoboorora. Yes, Mpagazehe. So just 2 minutes, you summarize your speech. I understand you want to go. Enyonyi emurinzire. Yes. Aha. Twakwakira. English is better for me. Okay. Amen, celebrants. Right Reverend Associate Professor Fred Sheldon and Mama Dr. Alice Mwesigwa. I've not seen you in a long time. Distinguished guests, ladies and gentlemen, my wife and I thank you, Right Reverend Associate Professor Fred Sheldon and Mama Dr. Alice Mwesigwa for inviting us to be part of this Thanksgiving to celebrate 13 years of service as Bishop of Ankole Diocese. As a literate professional, I stand on the broad shoulders of those who taught me how to read, write, count, and deepen my faith in God. That was a foundation without which all else was impossible, except peasantry and, for most Africans, hopeless life on the edges of backwardness. So besides our parents and guardians, it is our school teachers and chaplains that we owe our greatest gratitude for their transformative impact on our lives. We easily forget the names of most people we encounter on life's journey. However, we almost remember the names of our school teachers and chaplains, our experiences with them, and the highlights of their intellectual and spiritual ministries. A great teacher's sacrifice has been likened to a candle that gives light to others to see. One of those candles is Right Reverend Associate Professor Fred Sheldon and Mama Dr. Alice Mwesigwa, who joined Ntale School in the 90s for both teaching and ministering the Word of God. It is on account of the above that I claim a piece of them. They were my teachers and spiritual mentors every time I met them while at Ntale School. Their warm and easy smile put me at ease and enabled me to hear their pieces of advice and guidance. They were always encouraging and genuinely happy to learn about my progress and imparted words of wisdom that came from a place of goodwill. Among the many innovations I recall, the morning assembly prayers, which I coordinated directly with our chaplain then, now Bishop. My Lord Bishop championed the diversity management strategy of leading morning prayers, where Anglicans, Catholics, Muslims would lead the morning assembly prayers through alternation. My Lord Bishop was behind, together with the headmaster, the introduction of the morning preps that began at 5, and by 5:30 would be in class. That is in the morning. He was always seen moving around our dormitories at about 4 a.m. in the night, and on weekends it was exceptional because we had distractions of town and Kajogo. 2 a.m. and 3 a.m. he would be moving around, conducting abrupt roll calls. Slogans like Joint Christian Chapel were closely associated with him, together with the headmaster. I also salute the Lord Bishop for his visit to Kigali and for his presentation to us. He visited us together with Mama Dr. Alice, and he made a presentation to us about the role of Ntare School Old Boys in the socio-economic development of the East African regional integration. Years later, I thank you, my Lord Bishop, for continuously encouraging me through daily devotions, which I get through WhatsApp, and Christian Cyber Sunday services and regular updates about the developments of the Diocese of Ankole. Thank you, my Lord Bishop, for serving God and for extending the frontiers of His grace to countless souls in Ankole and beyond. That's why I always refer to you as a Pan-African evangelist, and he refers to me as my son. May God's goodness and mercy continue to follow you as you lead Ankole Diocese. I propose a toast as a sign of enduring friendship as we celebrate 13 years of service as Bishop of Ankole Diocese. Thank you. My beautiful wife is called Jane Mhagazehe. Yes, we've been married for 15 years. A toast. A toast. In age, yes. Thank you. Bless you too. Zakura musyomo Kamuhanda, then manya you are parking. Then abiina amaizi nimwe ya requesting a toast, please, those with water. Then abasigara mubonge. Yes. Naba ninyenda kubashaba Bishop ahandikire obutabo akakishatu niko ntakureba obutabo obu twantu bashaba mbugure murebe Bishop wanyu ebyakugamba ebyamagezi ko kuba ori ahandi waba oreka oti tubukugumaho mu ngaro ati mwabwo kumureba numureba konka hine ebiryomu ebyatakubasa kugamba akoba obwire takafuna kugamba nk'abutabo. Uganda's education, educational, religious, political, and social economic tapestry. Yes, yes, nkashomera Kijabwemi. Limitations of confessional religious education curriculum in Uganda schools. Tumukura nabwecho ba professor n'emitwaro 5 tukwa bishop. Yes, emitwaro 5 then obundi buri omu adit bookshop. Konko buri aha bwona nani nshaba twine omukoro gucurire hano monte amahuri bogoya manye byozi so butabo bwona tubuhezeho abwina aburete tubusindika oku nambwe ndeba Honorable Justin ariyo nayenda akatabo abukatina kwenda kamusia nabondi muburete. Very good. Twineho eshagama aha abakuga aba blood transfusion twantu bashaba kumura benu mugenda murebeho abakweshagama neshagama shagama teine dini. Yes, nabwe chozayo shagama ntujetago omarwaro ejeshaha abantu ariyo nibende shagama twantu bashaba azima abantu abetegeze tumukira gabwe shagama tokumanya blood group yawe notunga accident obundi ninga eshagame kwamu kandi baza kwirukanga kuronda blood group yawe ushanga abana ebyerigenda nubamanya ati nine blood group yawe then ebintu byona bisisikara. Kanyete the assistant secretary Ajaha presenting the achievements of this great diocese. Mukama asiimwe. Mwikirize nyemerere aha tinkwenda kuteera omugongo my lord bishop. Ah, ninyija kugyezaho kugamba aha bintu bikuru ebibaireho omu bureeberezi bwaitu ebi omureeberezi akozire. Mugyenyi waitu omukuru in absentia kwonka twaba twamureebire, my lord the bishops, munyikirize ngarukire aho, all protocol observed. Nimbaramutsya omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo kandi nimbakiira aha izooba eri rikuru munonga ery'okusiima Ruhanga ahabw'emyaka 13 y'obuheereza bw'omureeberezi waitu Right Reverend Associate Professor Fred Sheldon na Maama Dokita Alice Mwesigwa. Eiziina ryangye ndi Edson Abaasa, ndi omuhandiiki w'obureeberezi ahabw'embabazi za Ruhanga kandi ninsiima Ruhanga munonga okumpa omugisha Ogw'obucureezi bwingi munonga okugamba ahari my Lord Bishop, omukozesa wangye na n'ahari maama, kandi nk'oku naabagambira niinyenda ngambe ebintu bitari biraingwa kandi ndahutsyeho. Kandi omushomesa wangye Ntare School, bombi nangwa bakanshomesa bombi na maama, mbwenu nibanyetegyereza gye munonga munonga. Mbwenu aba ab'eishe-emwe aba Nkore Diocese n'abaruga aheeru ya Nkore Diocese naaba nyenda ntandike na na summary profile tumanye omureeberezi ou twine n'oha kandi nashusha ki. Omureeberezi ou twine Right Reverend Associate Professor Fred Sheldon Mwesigwa n'omureeberezi wa kataano wa Nkore kandi abareeberezi abaakuratiire mwabahurira omu kyeshongoro n'omureeberezi wa Nkore wa kataano Kandi akeemwe kw'ebiro 18 by'Okwamushanju, muka mwaka gwa Mukama waitu ogw'enkumi ibiri na ikumi, aha mbuga ezi ahu turi niho baayemekiirwe, mukiteerere omu ngaro munonga munonga. Omureeberezi waitu, omukazi we ni Maama Dokita Alice Mwesigwa, kandi omukazi ogu nk'oku omubuurizi yaayagambire ti mukazi w'obutoosha, N'omukazi oshomire munonga oine PHD kuruga omu Yunivasite ya Dar es Salaam n'endiijo emishomo ey'ahansi ya PHD yoona akagimara. Ruhanga akabagirira embabazi bazaire abaana bana Abijaaha, Shiba, Shivon, Shawn hamwe na Shane. Omureeberezi waitu wa kataano obwa hati niwe Chancellor wa Bishop Stuart University kandi Associate Professor wa Religious Education omu yunivasite niyo emwe eya Bishop Stuart University. Omureeberezi waitu ni Dokita, emishomo yoona levels zoona akagishoma okuruga ahansi yaahendera n'emishomo eya Doctor of Philosophy omu University of Leeds. Hati eki abarikukyetegyereza mukaakiteereire omu ngaro munonga, that is the type of bishop that we have. Omureeberezi waitu wa Nkore Throughout his service, obuheereza bwe obwingi, wa washoma CV ye, obwingi bubaire buri aha rurengo rw'obwebembezi, okutandikira omu bwebembezi nka Deputy Head Teacher kandi arikukora n'obwa Chaplain, obwe ni aha Kibubura Girls Ntare School kandi yagumizamu yaaba omwebembezi nka Dean wa Faculty of Education and Arts omuri Uganda Christian University. Kandi ekyo nakyo obwa hati nikyo nikyo niho yaarugira arikwija aha kuba omureeberezi wa wa Nkore wa kataano. Omureeberezi waitu ahairwe obujunaanizibwa bw'emiringo mingi omu matenderekyero mingi n'omu bitongore bingi, mwinkirize mbigambeho omu bufunze, eky'okubanza akaba memba wa Uganda Christian University Council hamwe yaaba na chairman wa board, I mean chairman wa kanso egyo okuruga omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ebiri okuhitsya ogw'enkumi ibiri na makumi abiri. Omureeberezi waitu akaba chairman wa Provincial Board of Education, yaaba board member wa Church Commissioners Holdings Company Limited, ni member wa International Seminar on Religious Education and Values, ni member wa International Ecumenical Fellowship, Omureeberezi waitu ni President wa Africa Region omu bya Ecumenism, ni Corresponding Editor wa Panorama Intercultural Journal of Interdisciplinary Ethical and Religious Studies for Responsible Research. Omureeberezi waitu ni member wa International Advisory Board British Journal of Religious Education. Omureeberezi waitu ni member patron wa Millennium Sacco 2012, founder patron Revival Radio kyenda n'ibiri katonyezi ishatu, founder patron East African Revival Museum, founder patron Revival Girls High School and Revival Junior School, among others. Kandi omureeberezi waitu n'omuhandiiki omukugu, eki twakweta accomplished and seasoned scholar, ohandiikire ebitabo bingi munonga, ebimwe mwareeba nibabirangisa aha, yaahandiika omu, aine journal articles nyingi munonga, titukazigamba ngu twazimarayo, kandi eki turikumanya twena ngu naakora gye munonga n'okuhandiika omu mahurire gaitu erya New Vision hamwe na Monitor, Uganda's leading newspapers. Mubateerere omu ngaro munonga, mumuteerere omu ngaro munonga. Mbwenu ababaire batakeetegyereza omureeberezi ou twine niwe ogwo, kandi ekihererukire n'okutunga ekitiinisa ky'obwa Associate Professor kuruga Bishop Stuart University. Ni bintu ki ebikozirwe omu myaka egi 13? Ebintu ebi tubikategorizingire twabita omu bitongore byabyo. Ekitongore eky'okubanza n'ekya Mission and Outreach ekirikwebemberwa obwa hati Rev. Eric Noel kandi na Chairman wa board waakyo The Very Rev. Canon Nathan Bobs Mwesigye. Omu kitongore eki engiri niyo namba waanu kandi nikyo yaayebembiize n'omu charge ye, engiri agibuuriire kurabira omu pastoral visits, okurabira omu biteerane by'eminyeeto n'eby'amaani ebya buri mwaka kandi niwe yaabipayoniyaringire, kurabira omu revival team meetings, mini conventions, fellowships among others, kandi eki ndikumanya ngu naakora eki abandi twena tutarikukira kukora, takabuuriraga atahaire abantu omugisha ogw'okwakiira Yesu Kristo Mukama waitu nk'omujuni waabo. Ekyo okiine, ninshaba ngu bakuteerere omu ngaro ahabw'engiri. Omureeberezi waitu ayebembeire tiimu z'emiringo eshatu zirikuza omu myanya eshatu ahabwa GAFCON kandi ekyo n'ekibiina ekirikwebembera enyikiriza yaitu omu nsi yoona. Baaza omuri Nairobi omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu, baaza Israel Yerusalemu omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na munaana kandi oguhererukire bagiire Rwanda kuruga ebiro 17 kuhitsya 21 by'Okwakana 2023, ahi bahinguriize ekihandiiko ekanisa yaitu obutakwatanisa n'ab'ebitingwa bakagira ngu itwe nituza kuguma aha musingye gw'ekigambo kya Ruhanga. Ekya kashatu, omureeberezi waitu akwataniise arikutwebembera n'ab'amadiini agandi okureetaho enkwatanisa na n'enkurakurana ereeteire Ankole egi n'eihanga ryona byakwatanisa kandi twaguma nitukurakurana kurabira omu UJCC na n'ebindi bitongore kandi ekihererukire akwataniise na Archbishop wa Nyamitanga okutambura omuhanda gw'omusharaba aha Good Friday enshumi nkye ehweire. Kandi na naijo nimureeba omukoro gwe gukeemerera ahabw'enkwatanisa egyo yaagwemereza okubaasa kuza kukwatsa bataahi baitu Abanyakaturiki okuziika Archbishop orugire kuhuumura. Omureeberezi waitu akwataniise n'abareeberezi b'omu Greater Ankole nka Cluster Leader, Province ekamuhinguza yaamutoorana kuba Cluster Leader, yaayebembera emikoro ya Uganda Matters eyaabaireho ebiro bishatu by'Okwamukaaga omwaka gwa Mukama waitu ogw'enkumi ibiri na makumi abiri n'ebiri, kandi omukoro ogwo kurugiirira gukagyenda gye munonga munonga gwebembeirwe omureeberezi waitu. Omureeberezi waitu akwataniise na ofiisi, amakanisa gaitu gakaba gatahandiikiise na Uganda Registration Bureau Services ahabw'okugaita abagore n'ebindi, mbwenu amakanisa 116 obwa hati gaherize kuhandiikisibwa gaine ebihandiiko nigagaita abagore gataine ekirikubakwata aha mukono. Obureeberezi bwaitu, Omwebembezi waitu atwebembeire, omureeberezi, akatandikaho puroguraamu ei twaba nitweta Anglican Half Hour ei murikwijuka ahu twabaire tuheera obujurizi kandi Anglican Half Hour egyo niyo yaagumiizemu ekazaara Revival Radio kyenda n'ibiri katonyegye ishatu eyaazairwe ebiro 15 by'Okwamunaana mwaka gwa Mukama waitu ogw'enkumi ibiri ikumi na munaana Kandi partners bitu bari aha aba Words of Hope na niinyenda ngu my Lord Bishop oinyikirize ngaruke mbemereze, Kafeero and Kezia kindly stand up, abantu aba babateerere omu ngaro kandi muturamukize abataahi baanyu abataabaasa kwija. Revival Radio ekatuhwera munonga omu Covid nimukimanya. Itwe nk'obureeberezi tuhikizemu miriyoni ezirikuhika 500 n'okurengamu omu Revival Radio egyo kandi aba Words of Hope nibo baatuhaire ebyoma ebi twatandikiireho byona. Mubateerere omu ngaro ogundi omurundi. Obureeberezi bwaitu bukajaguza emyaka kinaana ya East African Revival omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga kandi omukoro ogwo gukaijwaho Purezidenti w'eihanga n'omukazi we na na muhara waabo. Aha mukoro ogwo nigwo gumwe niho twatongoriize East African Revival Museum obu baabaire baizire kandi nayo museum erikutuhaisa eiziina rirungi ahabw'okurinda engiri ya East African Revival. Nabwo omureeberezi waitu akatwetera His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, ebiro tindabigambe kwonka akaija aha 2016 yaatuteerera efuka aha Mothers Union Complex, hati obwa hati ei omwariiro ogw'okubanza ogw'ahansi gwahweire kandi turiyo nitwombeka omwariiro gwa kabiri, eizooba eryo Purezidenti akatuha miriyoni 200 Kandi obuhwire ahigirize kutwongyera miriyoni 50 eziriyo nizigumizamu omurimo ogwo, omukuru w'eihanga katumuteerere omu ngaro munonga. Omureeberezi waitu akatandikaho ofiisi ya Fathers Union eyaabaire etakabahoga, tukaba tutandika tutaaha na Mothers Union, kwonka akaiguraho ofiisi ya Fathers Union omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'etaano kandi yaagiteeraho na n'omushugaanisa Ninga shi Fathers Union Coordinator, nimbashaba abashaija ahu turi tuteerere omureeberezi omu ngaro ahabw'okuba ofiisi egyo ekaba etataahaho. Ekya East African Revival Museum naanakigambire. Then kurabira nabwo mission, omureeberezi waitu naakwatanisa na maama bakatugurira machine ninga shi baatutandikiraho mini factory ey'okukora emigaati ya Holy Communion omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu kandi egyo Holy Communion ninga shi emigaati egyo eyambire amareeberezi goona agatwetoreire okwanguhirwaho omu kugabura ebyokurya bya Mukama waitu. Akatahandiikiraho akanyeba My Lord Bishop ahu oiziire oshoroire amakanisa gakuhika 80. Amakanisa gakuhika 80 omu bureeberezi bwaitu gashoreirwe gaatongozibwa okukora emirimo n'okubuurira engiri ya Kristo. Ekitongore eky'eby'obwegyese harimu ebi. Amashomero gaitu ga purayimare na n'aga sekendure hariho emishomo ei omureeberezi arikutebeekanisa buri mwaka buri mwaka ey'abaana, ey'abashomesa, ey'abakwebembera boards na management committees okureeba ngu omutindo gw'amashomero gaitu gaaguma niga-improvinga buri mwaka n'ahabw'ekyo ekyo akikozire gye munonga. Ekindi, obureeberezi bwaitu nibutebeekanisa exams ezirikwejumbwamu amashomero goona ag'obureeberezi kandi exams ezo nitukora mock, tukora pre-PLE, tukora promotion exams, ekyo nikyo kireeteire omutindo gwaitu gwaguma nigweyongyera. Omureeberezi akatandikaho bursary ey'okuheera abaana abatarikwebaasa kandi baine obwengye fiizi omu mashomero gaitu. Obwa hati twine abaana 95 abakushomera omu mashomero gaitu ga secondary kandi twine abaana munaana abari omu yunivasite yaitu ya Bishop Stuart University kandi harimu na n'abaaherize abaatandikire kukora emirimo My Lord Bishop nitwenda kukusiima munonga ahabw'okworekwa oku. Kurabira omu Compassion International ekwataniise na Ankole Diocese nibatuheereza esente zirikuhika biriyoni Biliyoni ibiri kandi ezo sente niziheera abaana baitu omu mashomero gaitu baingi munonga abarikuhika omu 2000 buri mwaka buri mwaka. Bishop Stuart University Nursing School ekombekwa aha rushozi rwaitu akanyima aha kandi nakyo kukorerwa kurabira omu yunivasite yaitu. Egyo faculty yatongozibwaho eri aha rushozi aha. Abashaho baitu abashohwire kurabira omu itaagi eryo rya Bishop Stuart University bari omu myanya mingi Eki turikusiimira Ruhanga. Mureeberezi waitu akagumizamu na Bishop's Cup Tournament kandi yaatandikaho na tournament ninga shi empaka ez'okugamba ezi barikweta debate omu mashomero gaitu. Abaana baitu ku barikuruga omu mashomero nibaba nibagamba orujungu rurungi munonga tibarikubaasa kubura bura. Mureeberezi aka recruitinga omukozi ou barikweta Inspector of Schools ninga shi omurambuzi w'amashomero ekyabaire kitariho omu bureeberezi kandi eki nakyo kigyendereire okwimutsya omutindo gw'okushoma omu mashomero gaitu. Kurabira omu mureeberezi waitu akabaasa kutungira Bishop Stuart University Charter. Charter n'ekihandiiko ninga shi ekintu ekirikworeka ngu yunivasite neeba ehikire ninga neemanywa omu nsi yoona ebi erikushomesa Ahu orikuza hoona nibabirespectinga. N'ahabw'ekyo ekihandiiko ekyo kikatungwa omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ena kandi yunivasite yaitu eine abaana abarikweshumba omu 5000 kandi eine programs eziri accredited ezirikuhika 80. Vice Vice Chancellor Acting ori aha na tiimu yaawe babateerere omu ngaro kwonka omureeberezi waitu ekyo niiwe okyebembeire munonga munonga. Nitugumizamu kubamanyisa ngu tukwataniise na na Synod members nk'oku mwabareeba aha, omwaka oguhweire tukabaasa kugura eitaka rikuhitsya acres 30 kandi acres ezo ziriho eishomero niho turikutandika turikuza kutandika eishomero ry'abaishiki nyamurungi kandi na n'erya primary omuri Katyazo kandi niritandika omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri n'ena. Abaine abaana mubareete, eishomero eryo niriza kuba ryombekirwe aha musingye gw'enyikiriza yaitu kandi nitu emphasizinga values z'Obukristaayo. Ekitongore eky'eby'empiiha, Planning and Investment, My Lord Bishop abaheereza abari aha nibanjurira ngu okwija kwawe kukareetaho timely payment of stipend y'abakozi boona abarikukorera ahansi y'obureeberezi bwawe. Nambwenu ahu turikugambira we have already paid July. Nimbashaba abaheereza munkwatse tuteerere omureeberezi waitu okutushashura timely kandi ekyo kituheereza amaani g'okuheereza gye. Obureeberezi bwaitu burigire kugura shares zirikuhika 200 omu Church House burikwongyerera ahari 100 ezi yaashangireho mbwenu zoona hamwe shares zirikuhika miriyoni 300. Millennium Sacco 2012 ekazaarwa ninga ekatandikwaho omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ebiri kandi Millennium Sacco yaitu eine amataagi munaana erihererukire n'erya Kampala eritandikireho kandi obwahati eri omu asset base y'ahaiguru ya biriyoni 21 kandi erikurenzya na n'abantu 20,000 as membership ebindi General Manager niwe akubishoborora gye kwonka itwe katugambeho ebyo kwonka amagoba buri mwaka Sacco netuhereza. Muterere Ruhanga omu ngaro Chairman wa Sacco na General Manager mugarukye mwemerere abantu babaterere omu ngaro munonga mwebare mwebare munonga. My Lord Bishop Okatutandikiraho Clergy Pension House eriyo neyombekwa, ekyombeko kya kanyina itaano kandi obwahati omwariiro ogw'ahansi guriyo nigukorwa. Nituteekateeka ngu niguza kuhwa. Ekyombeko eki kigyendereire okuhwera abaheereza ba Ruhanga abarikuhuumura entasya yaabo ekabonera. My Lord Bishop, obureeberezi obu ahabw'okworeka kwawe bukagura motoka nungi V8 erikuhwera obuheereza bwawe omu bureeberezi bwona n'aheeru y'obureeberezi kandi obu Synod yaagaruka yaagurira emotoka nyingi ebitongore bitarikushushana ahabw'obuheereza bwa ofiisi na n'emirimo y'aheeru ya ofiisi erikutureetera twayanguhirwa okutwara obureeberezi obu omu maisho. Omureeberezi waitu otwebembeire omu kwombeka ekyombeko ekindi ekya kanyina itaano omu tauni eki turikweta St Paul Shopping Mall kandi ekyombeko ekyo nikipangisibwa nikituheereza miriyoni 300 buri mwaka. Na nimbashaba ngu Abakristaayo muteerere Ruhanga munonga ahabw'okworeka oku. Ekyombeko ekyo kikaigurwaho Vice President Jessica Alupo ebiro 14 by'Okwokubanza omu mwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ebiri. Obureeberezi obu bukazaara obureeberezi obundi obwa North West Ankole Diocese Kibanza ky'Okwikumi 2017. Ekyo nakyo mukiteerere omu ngaro ahabw'okuba nituzaara titurikweyendeza. Obureeberezi bwaitu bukagura ekyombeko kuruga omu sente z'Abakristaayo bakigura miriyoni 510 Kandi bwanyima y'okugura ekyombeko ekyo, bwayongyeraho bwayombeka ekindi ekya kanyiniina. Obwa hati emyariiro ey'okubanza ebiri neekorwa, neekoresibwa, kandi endiijo ebiri eri aha completion stage. Ekyo nakyo nitukisiimira Ruhanga. Mbwenu omu tauni twinemu ebyombeko bishatu by'amaani. Mweteerere omu ngaro nk'obureeberezi bwa Nkore. Ekyo nitukisiimira Ruhanga munonga. Omureeberezi waitu akataayaayira Ow'ekitiinisa Omukuru w'eihanga Ayebembeire Standing Committee y'obureeberezi baataayaaya omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ena baatwihirayo esente miriyoni kinaana ezaagiire aha penshoni kandi na miriyoni 30 ezaagiire omu Millennium Sacco. Omureeberezi omu bwire bwawe okwongyera omwariiro ogundi aha Church Community Centre eyatandikirwe. Emeritus Bishop Elisha Kyamugambi kwonka ku waizire waayongyeraho omwariiro ogundi ogwamazireho miriyoni 160. Niinyenda ngu mbamanyise omu bunaku nibwo bumwe kuruga omu myaka egi 13, Mureeberezi waitu akatwombekyera enju y'abareeberezi. Bwanyima y'enju eyaaheereize abareeberezi boona ab'enyima enkuru erimu museum, yaatwombekyera enju y'omurembe nungi munonga eyaigwirweho ebiro 11 by'Okwamushanju omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu. Yaagaruka yaayebembera okutaho Strategic Plan y'obureeberezi etwire neetwebembera kuruga omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'etaano neija kuba neehwayo omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ena, Diocesan Strategic Plan. Ekitongore ky'eby'amagara, My Lord Bishop, omu kitongore ekyo ohandiikiise Cooperative Health Cooperative egyendereire okwimutsya omutindo gw'amagara ninga shi twetambire neija kuba ne recruitinga abakristaayo n'abaheereza kureeba ngu twaza omu cooperative egi twashabwa akasente kakye reero twabaasa kuraguza twena magara gaitu gaguma gari marungi. Otandikireho Foundation ei turikweta Dokita Keith Waddell Foundation kandi egi foundation n'ey'okurekaho legacy ya Dokita ogu oheereize omu irwariro ryaitu emyaka erikurenga 40 kandi omu Uganda yaarengize 50 n'ahabw'ekyo tukagira ngu legacy y'omushaho ogu Dokita Keith Waddell egumeho twatandika foundation nambwenu foundation egyo yaaherize kutunga miriyoni 500 kandi esente ezi zigyendereire kuhwera abaana abari needy omu kushoma kwabo na n'abo abari needy omu by'okuraguza zibaase okubahwera. Egyo ni achievement y'amaani munonga na nimbashaba mumuteerere my Lord Bishop omu ngaro. Omu irwariro ryaitu nabwe omureeberezi otwebembeire twombekiremu Cancer, Children's Cancer Ward, Children Cancer Ward egi eri fully equipped n'eyokureeberera abaana abarwaire kansa y'amaisho kandi ward egi ekamaraho miriyoni rushanju turikuhwerwa aba Netherlands kandi nayo kansa ward egi tukagyeterera Dokita Keith Waddell ngu ataryebwa ataryebwa ahabw'emirimo ye ei akoreire obureeberezi obu. Buri mwaka nitutebeekanisa Free Eye Surgery Week omu abantu barikuruga enshonda n'enshonda barikwija bakatunga obuheereza bwa busha, bakashemezibwa, bakaragururwa, bakagyenda nibareeba. Obureeberezi bwaitu bwa Nkore My Lord Bishop obushakiire amburensi yaija omu irwariro ryaitu. Amburensi egi niinyenda ngu mbamanyise Abakristaayo bariho, waagira omurwaire waawe arikwenda amburensi ey'okumutwara ahonaaho eriho, neeba erimu amashuta, iwe n'okuteerera Medical Superintendent bakaija bakamwakiira bakamutwara akarugurizibwa ahu ashemereire kuba naaragurizibwa. Yebare munonga kandi Gavumenti na n'ekitongore kya Ministry of Health nitukisiima. Mureberezi aka kalonkinga collaboration with Uganda Red Cross hamwe na Uganda Blood Transfusion ninga Blood Bank okuguma nitugaba eshagama kandi ekyo kikatandika omu kiteerane kyaitu ky'eminyeeto eky'omwaka ogu. Nitwenda ngu tugume nitugaba eshagama tubaase kuhwera abanya-Uganda kandi naitwe twehwere. Ekitongore ekya Household and Community Transformation my Lord Bishop turikukwatanisa na Government of Uganda kurabira omuri NAADS obureeberezi butungire tractor ei mwaruga kulonkinga aha kandi egi tukagitunga ebiro 19 by'Okwamushanju mwaka gwa Mukama waitu ogwa abiri n'eshatu. Omureeberezi waitu arugire kutujwekyera omu rukiiko ruhango rw'ensi yoona omuri Ethiopia okugamba aha bya job creation ahabwa ajwekiire obureeberezi bwaitu ekyo kikabaho ebiro 7 kusya ebiro 9 by'Okwamushanju 2023. Mureeberezi waitu akatandikaho atandikireho coffee cooperative. Coffee cooperative egi niyo erikwija kuba neetuhwera okwaggregatinga coffee kandi tugyendereire okwija kugira factory ya coffee ehwire okugira ngu omwani gwaitu ogutuhingira aha makanisa na n'omu bakristaayo tugwekorereho tutemu value addition reero gubaase kurugamu esente nyingi. My Lord Bishop, okashaba aba Uganda Coffee Development Authority baatuheereza omwani, seedlings, kandi na n'ogw'enjuma ogu twabyaire aha muheru tukagabira abakristaayo na nimbashaba ngu ekitongore ekyo ekya eky'omwani ekiri aha abantu abo mugaruke mubateerere omu ngaro munonga kandi omwani ogu abakristaayo niinyenda ngu mbamanyise twine acres zirikuhika 203 aha itaka ry'ekanisa kandi ezindi zirikuhika 138 aha itaka ery'abantu buntu. ekigyendereire kwimutsya omutindo gw'entaasya omu maka gaitu kandi na n'omu makanisa gaitu. Obureeberezi bwaitu buka singling out a single parish ei twayetsire Vanilla Corridor kandi Vanilla Corridor egyo twineyo farmers barikuhika 283 abahingire vanilla kandi nayo n'ekihingwa ekirikureeta esente nyingi ezirikwija kuhwera entaasya y'Abakristaayo n'entaasya y'ekanisa. Okurabira omuri government through Operation Wealth Creation Tukatunga ente 11 ezi twagabiire amasabadiikoni kandi bakaturaganisa ezindi 11 eziriyo niziija nazo ezi turikwija kuheereza amasabadiikoni amariisa na n'ebitongore. Obureeberezi bwaitu kurabira omu partners baitu aba ACTS bakatwombekyera gravity water tanks and projects z'amaizi omu myanya etari emwe n'emwe omu bureeberezi bwaitu abantu baitu baahwerwayo. Secretariat ninga shi Human Resource Hariho omu bureeberezi bwaitu harimu sisitimu nungi munonga ey'okutaasyamu abakozi, oku barikutaahamu n'oku barikutumwa n'oku barikureebererwa. Egyo sisitimu yoona omureeberezi waitu ku yaizire yaagishemeza omu baahure, omu babuurizi n'abatari baahure, nikikorwa gye munonga kandi ekireeteire emirimo yaitu okuguma noogyenda gye omu maisho. Audit and Assurance Services, Obureeberezi bwaitu ebitabo by'esente, Abakristaayo abari aha niinyenda ngu mbamanyise ngu nibishwijumwa external auditors buri mwaka buri mwaka kandi reports z'omu nkiiko zaanyu okuhika aha synod, omutindo ogwabaire gutariho omureeberezi ogwo atakaizire nikyo baamba nibagamba ekya transparency and accountability n'ahabw'ekyo we have Actually na n'omwaka ogu, omwaka oguhweire ogwa 2022 gukaba audited, reports zarabire omu nkiiko, zashwimizibwe kandi zahinguziibwe. Nanye nangwa muterere omureeberezi waitu omu ngaro ahabwa step egyo mpango munonga. Kandi twine audit function omu bureeberezi erikubara ebitabo byaitu eby'amariisa n'eby'ebitongore byona kureeba ngu omutindo gw'eby'empiiha nigugyenda gye munonga omu bureeberezi. Cathedral Chapter. Bombekire ekanisa y'abaana my Lord Bishop kandi nabwe niiwe ogyebembeire. Eri omu finishing stage. Dean ari aha na n'enkiiko za chapter mubateerere omu ngaro kwonka omureeberezi yebare kworekwa kurungi okatwebembera. Kandi omu bunaku bwawe Cathedral ekaba etakabaire renovated mbwenu ekatunga general renovation bwanyima y'emyaka 87 Kandi renovation egi yaakorwa yaatongozibwa busya kibanza ky'Okwikumineebiri omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na mwenda, abaabaire nibakwatwaho mwena mubateerere omu ngaro ahabw'okutukorera omurimo ogwo gukahika ahu gwahika. Niinyenda kuhendera bwanyima y'ebyo byona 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 ebi omureeberezi akozire omu myaka egyo 13 akwataniise na maama batwebembeire, na niinyenda ngu munkwatse Tubasiime. Tubasiime. Kamwateera mpora. Tubasiime, tubasiime, tubasiime. Kwonka niinyenda ngu munkwatse tusiime Synod y'obureeberezi bwa Nkore. Mweteerere omu ngaro munonga aba Synod, mubateerere omu ngaro. Tusiime Council y'obureeberezi bwa Nkore, mubateerere omu ngaro. Tusiime Boards z'obureeberezi bwa Nkore. Tusiime Management y'obureeberezi.